Tini chini bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o happaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki! Bubagra ki! Aroni nongkho kaino ang logi logi no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani si phaio, Maharaj no bobai malaiwi, bobai nukjagwi thana hwnwi si phaio, ang no hwnma bagwi. পিছনে ফ্ল্যাগ লইয়া আমার নাম দিয়া আমি নাকি বিজেপি ছাড়িয়া তিপ্রা মথাতে জয়েনিং করছে বইয়া তারা স্লোগান আরম্ভ করছে। তো আমি মহারাজরে ডাইরেক্ট করছি, "মহারাজ, আমি তো জয়েন করার জন্য আইছি না এই প্রোগ্রামে, আপনার সঙ্গে শুধু দেখা করিয়া যাওয়ার জন্য তো এসেছি।" তো আমি বারোইয়া আইছি, বারোইয়া আইছি মাত্র আমি মিডিয়ার সামনে বলছি, আমি আজকে জয়েনিং করছে না, জয়েনিং করার লাগিও আইছে না, আমার উদ্দেশ্যও না এটা। Laithanai sal kisa swkango Potigrai constituency ni bisingo khopjaknai Demrum ADC village o Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani manjakmung bai kuthumung tei joining panda khlaijakmani. Aro nukjakha BJP ni adongjwk Radhamala Debbarma. Tipra Motha bodolni bwkhaktwi songchajak pandao manjagwi mani tei Bubagra bai malaina bagwi phaimani. Yagulo juda juda kokthumni bisingtwi BJP bodol yakarwi Radhamala Debbarmano Tipra Motha bodolni bana romphaikha hwnwi koktwma abaijakmani no twiwi kwrak salo press meet khlaiwi khuk khengkha Radhamala Debbarma. Bo sakha, Demdum ADC village o Bubagrani manjakmung bai songchajak joining tei kuthumung pandao bo Bubagra bai malaina bagwi thangmani se. Joining khlaina bagwi thangmani ya. Bubagra bai malainani kok sajakma yagulo Bubagra bai malaina bagwi bo a pandao thangwi mani. A jorao no joining bo chengsawi rwkha. Ungkulugo kwbangma borok Tipra Motha bodolni bana twijak. Bo aro Bubagra bai se malaina thango, joining khlaina bagwi thangya hwnwi srai srai sakha Radhamala Debbarma. Sobaike namaskar, jotono khulumkha. Miyani kaisa ani nok gandao, adha kilometer wngya ekdom nok gandao kaisa Tipra Mothani mass gathering, jagao Bubagra thangjak. Ang bo kaisa samung, ekdom emergency samung, ani nok ganda singkhe abo lama, ang thangnani nongkhorma jorao. Maharaj hinkhe ba, mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ang. Ang to ayang kisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Hinkhe ang to sakani kisa busy tongo. Jorani mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta ang osuk mane rokno gurok tona hiya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tangma bo ang saisi maliya. Mane, ani bumung khuwi si ang joining khlaina phai hwnwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ni tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai di gana abo uddesho borokni tongkha na borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi abo MDC kaisa tongoi bahai khlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai rima. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi to ang jagao kogwi nukjak thana hwnwi hapkha. Hapma logi logi se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkho kaino ang logi logi no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani si phaio, Maharaj no bobai malaiwi, bobai nukjagwi thana hwnwi si phaio, ang no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru bo hwnkhe kaino ang nongkhoi phaikha ta. Nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha. Ani ulo tamo wngnai tongkha ang abo tei sai mali. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnkhano ani bo raja bwle, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwino dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wng glak kha, obo hai rok uansugo ta ang. Aswkno hambai. আপনাদেরকে ডাকানো হয়েছে। গতকাল ফটিকরায় বিধানসভার অন্তর্গত যে ডেমডুম কচুছড়া এডিসি কেন্দ্রের মধ্যে তিপ্রা মথার একজন যোগদান সভাকে কেন্দ্র করে আজকে যে প্রেস মিটটা, ওইখানে আমরা দেখতে পাই আমাদের দলের যিনি কার্যকর্তা, আমাদের দলের নেত্রী আমার পাশে আছেন রাধামালা দেববর্মা, ওনাকে নিয়ে গতকাল তিপ্রা মথা দলের সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন, ওনার বাড়ির পাশে ওনাদের পার্টির প্রোগ্রাম হয়। তো স্বাভাবিক উনি একটা কাজে যাওয়ার পথে ওনাকে দেখে রাস্তার মধ্যে মহারাজ নিজেই ওনাকে ডাকেন। তো উনিও তো সেরকমভাবে উনি একটা দলের সুপ্রিমো হলেও এই রাজ্যের মানুষ ওনাকে মহারাজা হিসেবে মানেন। তো সেই কথাকে সম্মান রেখে উনি সেখানে যান। যাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে ওনাদের দলের ওইখানে যিনি স্বশাসিত জেলা পরিষদের সদস্য ধীরেন্দ্র দেববর্মা সঙ্গে সঙ্গে ওনাকে যে মাইকে অ্যানাউন্স করে দেয় উনি নাকি তিপ্রা মথার যোগদান করতে এসেছেন। সে বারবার না করার পরেও ওনারা ফ্ল্যাগ এবং স্লোগান দিয়ে ওনাকে স্বাগত করতে থাকেন। তো তার জন্য আমি ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে, বিশেষ করে আমাদের যে পার্টির নেত্রীকে এইভাবে নিয়ে ওনার প্রস্তুতি ছাড়া, ওনার মতামত ছাড়া যেভাবে ওনারা গতকাল জয়েনিং করিয়েছেন বা জয়েনিংয়ের নাম দিয়েছেন, সেটার জন্য আমি ওই দলকে তীব্র প্রতিবাদ জানাই, তীব্র নিন্দা জানাই এবং আমাদের আপামর জনগণ এই বিষয়কে সবাই, আমরা যারা তিপ্রাসা বা জনজাতি, আমরা সবাই ব্যথিত। এইভাবে আমাদের পার্টির নেত্রীকে, উনি তো মহারাজকে সম্মান দিয়েছে বলে উনি ওই জায়গায়, মহারাজা ডেকেছে বলে উনি যান। তো সেই জায়গার মধ্যে এরকম ভাবে অপমান করা, এরকম মানে ওনার প্রস্তুতি ছাড়া এভাবে ফ্ল্যাগ দিয়ে স্বাগত জানানো, সেটা কোনোভাবেই আমরা মেনে নিব না এবং সেটাকে আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাই, তীব্র নিন্দা জানাই। তো আমি বলবো যে যাকে নিয়ে এই প্রেস মিটটা হচ্ছে, ওনার মুখ থেকে আপনারা শুনে নেবেন গতকাল কি কি ঘটনা হয়েছে ওইখানে, তো উনি বলবেন।